El Departamento de Educación ya reitera el necesidad para pasar na assessment del Mines and Geosciences Bureau antes construir edificio o hacer levanta un school campus na un lugar. Por medio del assessment desde el mga geologist del MGB, él sabe si propio el lugar para construir edificio y si librao este na cuantos incidente como timpak del chera. Na entrevista con el opisyal encargado del DepEd Division Office, Dr. Rosalio Conturno, si hindi aproba el MGB con el lugar para donde se levanta edificio, tiene según sila que busca otro lugar a ver asegura que libra una peligro mga estudyante. Con aquellos también daan ya tiene mga school building, tapasa también este na soil test del Department of Public Works and Highways o DPWH. The aton protocol acerca del ese construction of del school building. Tiene que se ele como soil test o soil exam. Tangkanda ko ese el kuan el DPWH. Pero basta el escuela existing niya. Pero aquel mga school na taman taman established pa kami kasi we have schools taman taman established pa. El di amon gat requirements di amon we have to write a letter to the geoscience for assessment del lugar. Si por ejemplo hindi man approve kasi tiyan nga kami unang eskwela yung man establish sa dakal uno del mga IP school aki somewhere na Labuan District. Yaman based na dila assessment del geoscience kay prone ele to landslide. Tiene man según niya identifica el DepEd mga escuela que vulnerable na timpag del chera, pero problema lang no hay lugar donde puede relocar con el escuela. Tormento según busca otro lote y no hay también quien quiere donar chera para donde se levanta un nuevo escuela. Prone le na mga landslide pero established siya ang eskwela and then we are collaborating with the barangay official para kambya ko na eskwela, pero ang kaso no hay quien ta dona no hay quien ta dona lote, especialmente este mga tiempo, kasi sabi man to el value del lote ara ta subi si no hay tanto quien ta dona, no, unless si tiene de aton kuan kumpra el city government con ese lugar. Fuera con este asunto, manada también según si la reporta recibí acerca magarahadura na mga school building na syudad. Describí según carta maga principal de la escuela para na DepEd y el departamento amo escribí carta para con el City Engineer's Office a ver chequea con el maga defectivo school building na syudad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.